Ma maison solitaire. Je sais un coin perdu, loin de la grande ville, encerclé de coteaux et de buissons épais. Un lieu calme et secret qui semble un vaste asile pour les cœurs affamés de silence et de paix. De blancs chemins fermés par de vertes barrières, des vallons regorgeants de blé drus et mûris, des forêts, des ravins, de profondes clairières, d'où sort l'odeur des pins et des pommiers fleuris. Il n'est pas de montagne, une côte un peu rase où l'on voit, çà et là, jumer une maison, car de sa masse la montagne nous écrase et cache à notre rêve un magique horizon. Aucun lac ne sommeille au sein du voisinage. Un lac est traître et cache en lui des coups de vent. Aucun lac, mais tout près, dans un lit de feuillage, un ruisseau gazouilleur, tortueux et vivant. Un ruisseau babillard dans l'eau toute moirée, au midi, lutte de splendeur avec le ciel, et dont l'onde a parfois, dans sa robe dorée, un reflet qu'on pourrait croire immatériel. Un ruisseau gracieux, semé de coquillages, dont on peut d'un regard embrasser la largeur, qui ne donne jamais le goût des grands voyages, mais retient près de lui le poète songeur. Je sais un coin rustique, un paradis du rêve, où sont de vieux lilas aux rameaux parfumés, où jamais les aulniers n'ont vu tarir leur sève. Des jeunes époux jadis se sont aimés. À l'abri de tout vent, au pied d'un monticule, entre des peupliers aux dômes retombants, pour nous asseoir à l'aube ou bien au crépuscule, nous aurons sous l'épaisse feuillée un vieux banc. Et quand tout tombera dans l'humaine paresse, que le soir étendra partout son ombre sœur, nous sentirons alors ainsi qu'une caresse descendre sur nos fronts sa tranquille douceur. Dans ce recoin paisible où la broussaille pousse, et dans ces clairs habillés de gazon, nous irons habiter, tous les deux, une douce maison. Ce sera cette vieille maison décrépite, dont le toit chaque jour par l'aube est rajeuni, et dont les murs poudreux on dit trop palpitent. Un nid. Cette ancienne maison jadis hospitalière, dont le seuil s'offre encore nos pas et souris, dont la mousse s'étend sans cesse, dont le lierre fleurit. Ce sera la maison dont la cour, coin agreste, au sein des ronces cache un robuste rosier, qui dans l'or des couchants semble quelque céleste brasier. Du cri perçant des traits, il ne nous viendra guère que de faibles échos perdus au bout d'un champ. Nous serons loin du pâle, envieux, du vulgaire, méchant. Dans cette paix, parmi ces choses qui suffirent à ceux qui nous voulaient que se faire ignorer, disparaîtront tous ces êtres faux qui nous firent pleurer. Loin de tous les regards, loin du monde et des hommes, un candide horizon venant remplir nos yeux. Peut-être pourrons-nous oublier que nous sommes très vieux et soustraits aux mensonges, aux louanges, aux blâmes, sauvés de tout par le grand calme triomphant. Nous pourrons, peu à peu, reconquérir notre âme d'enfant et laissant, tel le gai ruisseau sous l'herbe tendre, couler nos jours sans peur, sans souci, sans remords. C'est là que nous pourrons joyeusement attendre la mort.